Shalom, mejuah-juah man bandu kekelengen kami Mamre, japa pe kam ringan, salam sehat, salam sukacita man bandu kerina. Sope kita ras-ras ngaloken suplemen PA Mamre guna tanggal 10 seh 16 Mei, mari ras lebe kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si Mada Kuasa, aloken kami kebenaren kata Tuhan. Sampat kami ibereken Tuhan kepentaren si rehna i bas Tuhan, ngasup kami ngantusi katandu, janah bereken Tuhan pe kengasupen ketaaten i bas kami makeken katandu. Ngerana Tuhan, kami enggo sikap guna dengkehkenca i bas Yesus Juru Selamat kami. Amin. Kekelengen ni Tuhan, kata Dibata ibuat i bas Pilipi 4 ayat 10 seh 13, bagenda firman Tuhan. Pengataken bujur. Mbelin kal keriahen si kugejapken i bas geluhku erkiteken persadanku ras Tuhan. Kenca bage dekahna lit ka kesempatenndu sekali nari ncidahken maka iperdiatekenndu kap aku. Labo maksudku maka lanai aku iperdiatekenndu, saja lanai kin lit kesempatenndu ncidahkenca. Janah si enda kukataken labo erkiteken kugejap maka aku lanai iperdiatekenndu, sabap aku enggo erlajar ncukupken alu kai si lit bas aku. Kueteh nge kai ertina nggeluh i bas kekurangen, janah kai ertina nggeluh i bas kelebihen. Enggo dat aku rahasiana, seh maka i ja gia ntah katawari gia. Malem ateku subuk paksa aku besur bage pe paksa melihe, subuk paksa aku kelebihen bage pe paksa kekurangen. Ngasup aku ngalaken kerina keadaan erkiteken kuasa si ibereken Kristus man bangku. Tajeng-jeng ngenca pengogenta, enda temana kekelengen ni Tuhan enggo datken rahasia nggeluh. Tujun gelah Mamre ngangkai rahasia nggeluh Paulus seh maka ngasup ia tetap ngataken bujur. Peduaken ngidah kekurangenta sedekah enda bandingken Paulus dingen ertekad guna pekenasa i bas paksa si pas dingen nuriken ketahanen keluarga si iarapken kita. Metode sharing kelompok. Kekelengen ni Tuhan, ngaloken keadaan nggeluh uga litna biasana labo murah. Ula lebe ngataken bujur man Dibata, ngaloken keadaan nggeluhta pe maun-maun buen kita jungut-jungut. Apai ka i bas jaman media sosial si genduari enda. Mbelin kal kecenderungenta guna banding-bandingken keadaan geluhta ras keadaan geluh kalak. Adi siidah bagi si sukses geluh kalak bas media sosial, umpamana, minter stres kita. Sisalahken ka kalak si deban erkiteken kurang sukses iakap geluhta si genduari enda. Maka i bas kesempaten enda radu ras kita mulih erlajar arah Paulus nari, uga carana gelah tetap ngasup ngataken bujur man Dibata i bas keadaan si kuga pana pe. Kekelengen ni Tuhan, Rasul Paulus majekken perpulungen i Pilipi enda banci sioge i bas Perbahanen Rasul 16 ayat 12 seh 40, ras Pilipi 4 ayat 15 seh 17. Erkiteken si e lit hubungen si ndeher antara Paulus ras perpulungen Pilipi. Hubungen si ndeher enda teridah arah dukungen si luar biasa i bas perpulungen Pilipi nari man Rasul Paulus i bas pelayanenna. La lit persoalen si serius i bas perpulungen Pilipi. Maka isi surat Paulus e tujunna guna memelihara hubungen si mehuli, gelah reh ulina sekaligus mpegegei perpulungen, gelah tetap paguh erkiniteken man Yesus Kristus, amin pe melala tantangen. Secara khusus ogenta sendah termasuk ku bas bagin pendungi surat alu judul Perikop Pengataken Bujur. I bas terjemahan bahasa Indonesia nina terima kasih atas pemberian jemaat. Judul i bas bahasa Indonesia nari akap kami lebih tangkas, maka perikop enda ngerana secara khusus kerna pengataken bujur Paulus man perpulungen Pilipi si enggo mendukung pelayanan Paulus alu pemere-pemere si sifatna materi. Benaken ayat 14 seh 20 teridah, maka dukungen si isehken perpulungen Pilipi labo terjeng ertoto ngenca, ntah pe dukungen moral, tapi dukungen secara materi. I jenda teridah maka Paulus pe ngaloken penampat-penampat si sifatna materi arah perpulungen nari. Tujunna tentu labo guna pebayak diri sendiri, tapi guna keperlun-keperlun pelayanenna pembarken Berita Si Meriah. Amin pe mungkin lit keperlun-keperlun pribadi Paulus, tek kita maka beluh Paulus ngaturkenca alu mehuli. Seh makana ia pe labo kekurangen, tapi labo ka kelebihen, cukup kerinana. Si perdiateken ayat 10 ncidahkenca maka tersirat maka mbaru denga ialoken Paulus penampat arah perpulungen Pilipi nari. I bas si e mbelin kal keriahen si nigejapken Paulus. Tek ia maka penampat si isehken perpulungen Pilipi e erkiteken persadana ras Kristus. Ieteh Dibata kai si jadi keperlun pelayanan Paulus, seh maka ibahan Dibata perpulungen Pilipi nginget Paulus kenca enggo piga-piga dekah la lit komunikasi. Ayat 11 seh 13, akap kami enda sada pengajaren si isehken Paulus man perpulungen Pilipi kerna teologia keugaharian. I bas ayat 11 seh 12a ikataken Paulus, "Aku enggo erlajar ncukupken alu kai si lit i bas aku. Kueteh nge kai ertina nggeluh i bas kekurangen, janah kai ertina nggeluh i bas kelebihen." Ertina i bas membangun teologia ugahari enda labo murah. Lit proses erlajar si cukup gedang, seh maka ieteh Paulus ertina nggeluh i bas kekurangen ntah kelebihen, janah ngasup Paulus ncukupken diri alu kai pe si lit i bas ia. I bas ayat 12b seh 13, ikataken Paulus kai rahasiana, e me, seh makana ngasup ia ncukupken diri alu kai pe si lit i bas ia, janah ngasup Paulus ngalaken kerina keadaan, e me erdandanken kuasa si ibereken Kristus man bana. Enda kap kami si pentingna i bas peantas enda. Selain nggit Paulus erlajar, la iandalkenna gegeh beluhna guna ncukupken kebutuhenna, bage pe i bas ia ngalaken kerina keadaan, tapi tuhu-tuhu ernalem ia man Dibata. I bas si e pe akap kami secara tersirat iajuk Paulus perpulungen Pilipi, gelah nggit erlajar ncukupken diri, janah si pentingna kal tuhu-tuhu ernalem man Dibata, gelah pengasup Dibata ngalaken erbage-bage keadaan. Kekelengen ni Tuhan, peantas sendah ngajuk kita, khususna kam kerina Mamre kami, gelah tetap ngataken bujur i bas kerina keadaan. Janah nggit kita erlajar ncukupken diri bagi si enggo teladanken Paulus. Sada hal penting si arus sisedari e me, labo sada jaminen maka geluh kalak si erkiniteken e pasti aman ras nyaman. Tapi si jadi jaminen kepastian e me peneman ni Dibata i bas ngalaken erbage-bage keadaan kegeluhen kalak si tek. E maka i bas si e erlajar kita arah Paulus nari. Si pemena e me kerna kinisadan ras Dibata i bas Yesus Kristus. Arah persadanta ras Dibata tek kita, maka Dibata tuhu-tuhu engkelengi kita. Perdiateken Dibata kegeluhenta, janah alu cara Dibata si la terantusi kita, cukupken Dibata kerina si jadi kebutuhenta. Arah persadanta ras Dibata erbanca kita megenggeng ras megegeh ngalaken erbage-bage tantangen kegeluhen. Si peduaken iajuk Paulus gelah nggit kita erlajar nggeluh ncukupken diri alu kai pe si lit bas kita. I bas si e, hal si penting si arus silakoken kita e me lalap ngataken bujur man Dibata i bas kai pe si enggo percayaken Dibata man banta, keluarga, pendahin, pelayanen ras debanna. Ola sibanding-bandingken pemere Dibata man banta ras pemere Dibata man kalak si deban. Sebab ieteh Dibata kengasupenta masing-masing i bas ngelola kerina si iberekenNa man banta. Pindolah kepentaren ras pemeteh i bas Dibata nari, gelah pengasupna kita mengelola alu mehuli kerina si enggo percayaken Dibata man banta. Em tandana kita enggo ndatken rahasia nggeluh bagi si idatken Paulus, e me geluh ernalem man Dibata. Amin. Mari ras kita ertoto. Bujur Tuhan, enggo aloken kami kataNdu, Bapa, sampat kami bas kami banci makeken kataNdu, nggeluh kataNdu e bas kegeluhen kami wari lepas wari. Maka tetap ngasup kami ngataken bujur man Tuhan, i bas kerina dampar geluh kami. I bas Yesus Juru Selamat kami. Amin.